Di tanoh Arab lagèe nyan cit. Jadi watèe masa nyan, di Arab, perselisihan antara na pembagian bulu, bulèe, jenggot, brewok, segala macam. Jadi awak Arab nyan le that bulèe di nyan awak Arab nyan. Bulèe mandum bulèe, awak barangkapai di Arab le bulèe. Ngui di perwakilan, perwakilan mandum. Suku nyoe, suku nyoe, suku nyoe, suku nyoe. Dek nyan ka lheueh koh na. Troh suku Cina. Hai tueng jih bulèe. Haiya, lu orang gila. Saya nggak mau tu bulu apa. Nggak ada rusak. Hai tu bulèe jih. Mengganggu juga orang kampung. Oh, ka jok. Ka jok u Aceh, u Aceh beuleu bulèe lakèe. Oh, nyoe beuleu, jih beuleu, jih beuleu. Jadi Cina hai tueng. Nyang kujok jih Cina kan? Bak klik nyan sampai seupik mata-mata. Ka hai tu. Berarti woe laju. Ka woe mandum kabilah bulèe, ureueng Aceh geupo mandum bulèe. Ka lheueh geupo nyan mandum-mandum ukuran. Di Cina nyan watèe woe ukuran beda binatang mandum-mandum nyoe kira watèe mé Honda keuneuk boh kira macam lam mata bulèe keuneuk hana rebutan. Diklik. Rupanya jualan diklik. Ternyata bulèe nyan sangat mampu mengamankan segala macam mata ini tu, harum-harum ini tu. Ikeu lé Kaisar jih. Ha, harus kita kembali lagi ke Arab Saudi. Balik lom keudeh. Troh keudeh ka hana lé ureueng, dia tinggai ureueng Aceh. Tinggai ureueng Aceh di. Jadi ureueng Aceh dia iba. Iba dan sedih kalau jihnyan ka iklik-iklik. Alah, kau sibuk kali. Wah, geucok bulèe punggong ureueng Aceh. Wah, geurong. Dipèk dia bakrek dia bak Cina nyan. Makanya Cina kira Nyang lagèe kumis engkau. Ah, nyan bulèe punggong beliau. Sibuk sedih. Dia kagak lagèe klik-klik, lukit belum tai kalau megah bunoe.